vukawodle mhlobo wami nasi singwasakho selisuku sesikhona nkulunkulu lonemcabango lemihle ngawe ukhumbule ukuthi lelivhi lesifundzako liyaphila aphela kusho ukuthi nkulunkulu ukubona ngosi lala ukho na khona nesimo sakho uyasibona nalikele livi la kucondzisa ngalo la kusukumisa ngalo la kwekhuta ngalo la kufundzisa ngalo encwadzeni yamakhosi ahluko 14 verse 6 kodva Jesu wathi miyekeleneni nemhluphelani ngoba wente umsebenzi lomuhle kakhulu kimi ngazuthi jesu uthi ake ndelinine wendele mine phela bese bamcriticize abamgceka bathi eyi waze wamusha kanzi ake ndeli bona wendele jesu wayati labanye bethu kuyendeka mawente isento lesihle usenta ngenhliziyo lemsulwa wentela Jesu wakho labanye bantu bayifunda ngalenye indlela noma isento sakho basifunda basihumushe ngalenye indlela khumbula mangabe ukwenza ngenhliziyo lemsulwa awukakophi kulabanye golisini esikhathi mawukopile kulabanye uthola lithumulo ebani ukuthi wenze kahle kepha mawenze from the depth of your heart lokusuka enhliziyeni yakho lokungafanani kwalabanye ewu badakwa khuta vele ba criticize kepha mna ngicela ube nendlebe ulalele lizulu ukuthi lithini Jesu uthi wenze kahle kakhulu kimi ngabe wagcina nini kuva bumnanzi bekuthi Jesu ukhulumela amafi kuwe wathi wenze kahle kakhulu mangabe kadze wagcina kugcekwa ngekukhontha kwakho uNkulunkulu kungenteka kutsi sewenda kahle kakhulu kubantu kungenteka sewenda njengalokuthini sesibambe inkonzo uyabona mose mase sidwala ngetinto tete ukuthi ha thine senda kanje thine bani la senda kanje sithi bamba kanje intfo kungenteka mangabe luthumo seluphakama kakhulu uluva kobantu luthumo lizulu seligocothe tandla ngoba sewendela kakhulu bantu Jesu ukhuluma namagama bulomfati lo lo thethe emakha akhe ladulile wangathela ihalf wathela konke wathela konke wathi Jesu kuye wende kahle noko kwabhunyela kulabanye Jesu beka ngendele ibona babuka bamgceka gepha leyenda lomfati wangemi wangahlala phasi ngoba uyati uyendeka kutsi utsi wende kahle wentela enkosi yakho bakugceke usuke wena bese se uyathuba ngoba uva bantfu kakhulu kunekuva Jesu wayendeka kuthi bese seuyayekela noma kulokunye how signer sesontweni ngenxa kuze uwime bangiphetse kabi labantu mine bengsingkhonta nkulunkulu ngalendlela lebengiva nkulunkulu angihola ngayo ayikabi kepha abantu sebathite ke ha sewuhledi vele wena vele sewuyekele ngenxa yelivi labantu kusho ukuthi vele bewentela bona ngiko uyekela tendo lebewutendela uNkulunkulu wakho kepha lamhla uNkulunkulu phela uyakubona uyakusukumisa uyakukhuthaza uthi mntwana nami maye wende kahle kakhulu kimi nguloko lokwenta lomfazi wangahlala iphasi Ngoba kube waweva bantu ngabe wakhawula ngabe wathi angiphindzi kepha ngenxa yokuthi uweva lizulu uweva ukuthi ulethe smile ezulwini kepha ulethe kusolwa emhlabeni wathi mangabe lizulu lithokotile ngidau phendza ngende ukwendekani ke Jesu wathi ni Jesu wathi miyekeleni nimhulphelani ukukhona kuthandaza ucele kuvikelwa lizulu kepha tikhona tendo letenda lizulu likubiyele lakhe umtsangala lizulu lithi lo angisafuna hlushwe angisafuna criticizedwe angisafuna edzelelwwe la lizulu ngetendo takho li responda lathi enough enough sengiya kubiyela ngeke tinhlamba tebantu ngiphi zenjivumele difike kuwe wenda njalo Jesu wambiyela wathi miyekeleni ningamhluphi anymore akube njalo kuwe sento sakho lo sendile sento sakho lo daw senda nkulunkulu lasihlanyela enhlizweni yakho ngeluthando lwakho lwa nkulunkulu kwangathi singachukula daw omagama kuwe miyekeleni nemhluphelane khululeka usenda loku lizulu lockdown ubangela lekuvikele amen